Perfecto. Se mueve, se mueve. Eso, bien. Controla más despacito. Toma. Espera acá. Pero alineando el cuerpo. ¿Ya? Que no nos quede abajo, muy arriba en la cabeza. Usted va a poner el cuello en la espalda. Debe estar alineado la cabeza y la columna completa hasta la parte de abajo. ¿Ya? Usted debe decir, levanta, baja, levanta, baja. Dale, ¿ves? La cabeza. No, la cabeza, levanta la cabeza. Cuando te aguantas, trata de pegar ahí, por ahí. Levanta más los codos, que te queden en 90 grados. Ahí, por ahí, levanta la cabeza, saca pecho. Bien ahí. Cinco más. Pero que ahí uno corrige postura. Es súper chora. ¿Ah, sí? Sí. Ahí. Vamos a ver aquí, no tengo un nivel de pared. Ahí sí. Dale. Ahí tomamos niveles con la pared, con los pilares. Ahí tú, ahí tomamos una vez nivel. ¿La cadera? No, por qué lado, de repente ahora si no tiene un nivel, un pilar. ¿Qué dice el pilar? No, la wea es súper chueca. ¿Sí? Vamos a ver. Levanta el culo un poquito. Levanta la cabeza. ¿Cómo se sentaría con peso? No, pues. Empieza. Sí, eso es como si Y acá. ¿Por qué la van Para ver si tiene alineada la columna. Si yo me doy cuenta si bajo o subo, ya vamos a alcanzar. La guata está Sí, duele. Vamos a levantar. 5, bajamos. ¿Cuál es la dificultad de eso? Pruébalo. Trabaja en la zona lumbar, pero mucho. Mira, pruébalo. Porque ahí está casi en el aire. Apoyado solamente en un. ¿Y ahí? Sí, pero bien pegado la rodilla, no, la rodilla, pega la rodilla. Eso. ¿Pero qué con la Con la el rodilla. tronco colgando? Sí. No. La rodilla La rodilla en el suelo, baja normal, apoya con la pelota. La rodilla en el suelo, ¿Ya? y ahora, haciendo presión con el abdomen, ¿Ya? levanta. Más, un poquito más, mantén ahí. Baja, Ya lo relaja. ¿Ah? ¿Qué pasa? Nadie dice eso hasta acá. Se siente harto, ¿cierto? Vamos, de nuevo. Separa un poquito más las piernas.
sea, los pies. Eso, ahí. Claro. Baja. Contamos 5 segundos y levantamos de nuevo. Mantenemos. Perdón, pecho. Yo no venía a hacer eso. ¿Se puede poner la mano? Ahí. Entregaste. Y se me venció el año. Chau. Tenía que venir a los 5 a hablar. Duele. O sea, se sigue la columna de pelo. Acto acá en la zona de pelo. Para pagar todo el año, esperar el año. O sea, siempre se me da el pago de pagar el proyecto esta semana. Hace presión por el abdomen y la pelo. Eso. ¿Dos más? Yo siempre pago el año. Bien, ¿no? No, Voy pagando de que sale mucho más caro. Baja. Yo lo pago. Vamos, descansa.